ngizohamba ngingabheke emuva ngaphuma ngalo mnyango sithando sami soze ngabuya mhlampe impilo yakhe izoba mnandi mangingaseke duze kwakho khona manje ngiyakufonela ngoba wena ungifoneli kusobala ukuthi mina ozamayo thatha uthando lwakho angisafuni senkathela ukhala ngawe wesoka lami thatha uthando lwakho angisaludingi senkathela udlalwa nguwe wesoka lami ngabuya kwazina mina ngihlale ngikhalana enhliziyo ehluleka njalo ngizama ubekezela thando inhliziyo yami yephu akekho nozongitutuza kanti lamanxeba azophola nini kudala mina ngifuna uthando sengize ngaluthola kuwe kodwa manje usungishintshele futhi uthando lwethu ulimoshile Thelelina wami ungihlukumezile kwenzeka kanjani ukuthi ngikuthanda wena ungasangithandi kanti angimele lento ibe no connection no communication ukuthi makuphela komunye nakomunye kuphela kungabikho bayisilima komunye landelana nomunye because njengamanje mina isilima esingakwazi ukunqanda inhliziyo yaso yes kade ngaba isilima ngikuthanda ngobulima kuthiwa vele uma ufuna izinto zilunga othandweni kumele ube isilima mina ke ngashiyelwa bona ubulima ngibe isilima noma sengenza isilima wangishiya ngishila ubulima namanje mina isilima esilandela ngemuva esela amancane othando oludala isihlakaniphi lesengisithanda sesithanda ezinye isihlakaniphi ubuye ungikhumbule isihlakaniphi sami isilima sakho sisakuthanda ngcono ubuye uzongenza sona futhi isilima mina ngizoqhubeka ngikuthande ngobulima inqobo nje uma inhliziyo yami isakuthanda ngiyohlala ngikuthanda isihlakaniphi sami ubobuya phela Thelelina wami kwesinye isikhathi naye ngicabanga isikhathi senjabulo esadlula iyona ebuhlungu kakhulu ezinhliziyweni zethu ukunenjabulo esikuyona ngaleso sikhathi akukhona ukuthi ngoba nakho singakwazi ukuqhubeka nempilo nokuthi asijabule lapho sikhona ngempilo kodwa isikhathi esadlula sivuswa iphunga lo sweet no shepis yebo ngiyakwazi ukuqinisela ngoba ngistrong kodwa yazi nengenza ngicina ngikhala ukubona ukuthi nginikele ngakho konke kwami nangobuze bami ngenze ngakho konke okusemandleni nami ukubonisa omunye umuntu ukubaleka kwakhe kimi nokuthi ngiyamthanda kodwa mina ekugcineni ngizizwe ngingabalekile futhi ngisetshenziswa kubhlungu ukuthola ukuthi awubalekile ngalendlela ucabanga ukuthi ubaleke ngakhona kumuntu odele konke kwakho for yena wadela nenjabulo yakho kuze kujabule yena umuntu wakhetha yena kodwa yena mase kufanele akhetha wena isandla sakhe sikhomba omunye ubobuya phela Thelelina wami belizethembiso zami uthando lomanga onge uhlale nami uthanda lo uthando sothando shubira baby ngikwenzela nithembala ungilinda ngizobuya ungikumbule bukangamandla ngoba ngithandazile iphele kangaka yami ngibile bathi ngaphambi kwami ntambo esibomvu lezinyama ngayisazana ukuthi saphaka amanyama ingakho
uhambo lapho kaDavid lenyama wathi ukuthatha sonke ikhuluma ngamemba komuntu zomuntu izinto zakho yazi inkinga yini inkinga ukuthi sidalela lokho abakushoyo sikholwe yikho sikholwe lokho abakwenzayo kanti izenzo likhuluma kakhulu baningi abatshela ukuthi bayathanda kepha bayizisana bakhokhisa uthando esandleni kodwa ngibambelele ngingayeki umama bekuyilo mama odelelekile futhi ongahloniphekile emphakathini kodwa yena ngesingabe ibone balekile futhi ongisize business transaction